Deputadu 16 husi bankada CNRT ameasadu lakon mandatu tanba la tuir plenária dala neen. Prezidente Parlamentu Nasionál Aniceto Guterres Lopes hateten prosedimentu inísiu ba lakon mandatu iha Parlamentu Nasionál tanba falta la iha justifikasaun iha tempu ne'ebé mak lei la permite. I rejimentu hatete, se no kazu loron lima, sesaun plenária dala lima tutuir malu, maka deputadu la atende plenáriu ne'e, i la iha justifikasaun ruma, justifikasaun tenke ser tuir lei, la'ós justifikasaun tuir ba justifikasaun polítika, justifikasaun tuir lei ne'e, ida-ne'e se la iha, lei mós dehan, rejimentu dehan, bele perda mandatu. Lakon nia mandatu hanesan deputadu. Sin, tanba ku faktus ne'e hatudu ona, loron neen balu. Plenáriu dala neen tutuir malu la tuir, la iha justifikasaun ida ne'ebé lei admite, lei ho rejimentu admite. Ne'e faktus ida ne'ebé bele akarreta, lori ona deputadu ne'e bele lakon mandatu. Faktus katak plenária dala neen tutuir malu la atende, nein asina lista prezensa, nein hatudu oin iha sala plenária, loron tomak, ajenda tomak, la atende, ida-ne'e, ne'e meza haree, konsidera ida-ne'e falta. Hatán ba karta demite deputadu 16 husi meza Parlamentu Nasionál, deputada bankada CNRT, Carmelita Caetano Moniz hateten, meza Parlamentu Nasionál hasai karta demite ba deputadu 16 husi bankada CNRT, tanba la partisipa sesaun plenária dala lima tuirtuir malu, hodi hili figura ne'ebé governu no Parlamentu propoin ba komisáriu foun KAK. Tuir loos hasai 21 ne'e hotu, ne'e ami-nia desizaun koletiva ne'e. Nusá barani hasai de'it ami 16, be lima ne'e husik bá halo saida. Ida-ne'e, ne'ebé prontu, maibé ami 21 deputadu ne'e hatete dala ida tan katak ami unidus. Ami unidus to'o kualkér situasaun, kualkér situasaun la loran atu boot halo nusá, ami unidus, ami hamutuk enfrenta. Durante tinan tolu, ami hatudu ida-ne'e ona ba povu tomak, ba nasaun Timor-Leste laran tomak. Atu defende Konstituisaun, atu defende lei, atu defende rejimentu, lalika iha ema ida atu mai hanorin fali bankada CNRT. Lalika iha ema ida atu hanorin fali partidu CNRT, oinsá respeita, hakru'uk ba Constituição da República, ba Estatuto dos Deputados, ba lei, ba rejimentu Parlamentu Nasionál. Ne'e lalika, fará mais meza ida-ne'e. Ne'e ita-boot sira hatene, meza ida-ne'e ami la konsidera legál. Em termos legál, ami iha razaun hotu-hotu, mas se ne'e gerra psikolójika ida, gerra ne'e baratu demais. Obrigadu. Karta demite ne'e meza Parlamentu Nasionál hasai iha loron 21 fulan Marsu tinan ne'e, hodi hasai prosedimentu inísiu ba lakon mandatu iha Parlamentu Nasionál, tanba falta la iha justifikasaun liu tempu ne'ebé mak lei permite. Dulce da Costa, Jaime dos Santos, GMN.